Hnub no ces wb sawv ntxov ntawm nroog Luam Phab Npas tuaj mus rau puag pem zos Loob Las, puas yog Loob Las no? Rau puag pem zos Loob Las na. Pem yog ib lub zos Hmoob uas kho siab kawg nkaus no na. Ces wb yuav tuaj mus saib lub zos Loob Las, mus saib kwv tij Hmoob pem thiab yom. Ces cia wb mus txog seb puas zoo li siab xav na. Wb tuaj deb kawg nkaus puag Vias Cas tuaj. Qhov hauj lwm uas wb tuaj zaum no yog wb tuaj mus nrhiav ib tug neeg txawj tshuab ncas no na. Tuaj txog ntawm Luam Phab Npas no ces lawv hais tias cov neeg txawj tshuab ncas ces nyob rau puag pem lub zos Loob Las no na yom. Ces wb thiaj li yuav tsum tau tuaj ntawm lub nroog Luam Phab Npas no mus rau puag pem zos Loob Las thiab na. Qhia rau nej hais tias nim no cov kwv tij neej tsa cov txawj tshuab ncas ces tshuav tsawg tsawg lawm xwb na. Ces thaum yus xav tau ib tug neeg txawj tshuab ncas los rau peb tsoom phooj ywg sawv daws saib, hais txog peb Hmoob tej kab li kev cai, peb Hmoob tej qub qauv txuj ci ces nws nyuaj kawg nkaus li lawm na. Nram tej nroog loj yeej muaj coob coob kawg, wb yeej nrhiav tau coob coob tus kawg, tab sis mas tsuas yog lawv txawj tshuab xwb, tab sis lawv tsis txawj zaj ncas lawm es lawv piav tsis tau zaj ncas, thiab lawv tsis muaj ib zaj ncas kom tseem ceeb yuav coj los tshuab tag es yuav muab piav tau zaj ncas ntawd hais tias zaj ncas no hais txog dab tsi thiab nws muaj pib kom muaj xaus kom zoo zoo li ib txwm kwv txhiaj zoo zoo ntawd na yom. Ces tsis muaj tus yuav txawj tshuab zaj ncas li ntawd lawm. Ces wb thiaj li tsis pom qab nrhiav, tsis pom qab thaij, ces wb thiaj li yuav tau tuaj rau sab qaum teb puag pem no na. Pem no ces tseem tshuav cov lawv tseem keej keej tshuab, lawv tshuab tag lawm lawv pem tau zaj ncas rau yus. Thaum lawv tshuab tag lawm, lawv yuav piav tau zaj ncas rau yus kom muaj lub paus thiab muaj lub ntsis, muaj pib kom muaj xaus no na. Es wb yuav muab zaj ncas ntawd tshuab kom zoo zoo thiab wb yuav ntaus wb cov ntawv raws zaj ncas ntawd kom nws meej meej, coj los rau cov uas tub ntxhais hluas lawv tseem xav kawm kab li kev cai Hmoob na yom, tseem xav kawm raj kawm ncas es lawv thiaj li xyaum tau, lawv thiaj li yuav paub yuav txawj no na. Ces qhov no kuj yog ib qho nyuaj tshaj plaws na. Ib tsoom niam tsoom txiv nej sawv daws sib cog nrog wb saib mus seb wb yuav mus nrhiav tau tus neeg tshuab ncas ntawd los tsis tau no na. Txawm yog poj niam thiab txiv neej los wb yeej yuav tag nrho li na, tsuas kom yog nws txawj tshuab ncas xwb na. Poj niam los tau, txiv neej los yeej tau, tus laus los tau, tus hluas los tau na. Kev tuaj mus rau pem lub zos Loob Las ces kev tawg tawg piam tas li no thiab, kev tuaj rau hav zoov hav xyoob ntsuab xiab li no tuaj xwb na. Nce toj kawg li thiab, tsheb ces mus lej ob lej ib xwb thiab. Tej hav zoov no mas tseem muaj nas muaj noog, ntxim tseem muaj nas ncuav nas txheeb kawg na. Puag pem tej toj roob no na, kev yuav mus rau puag saum zos Loob Las mas tseem muaj toj roob hav tsuag, pob zeb pob tsuas. Ib pliag mus txog puag pem mam li tsom rau nej sawv daws saib thiab. Lub zos Loob Las ces nyob rau puag pem cov kis roob uas huab ntsaum ntsaum puag pem no rau sab puag nraud lawm na. Kev phem phem thiab ces wb maj maj thiab wb caij tsheb ceev tsawv thiab ces thaws yeej thaws yuav tuaj mus xwb os. Cov qe txoog xwb xyov nej cov saib nej puas zoo saib li. Ntsia rau nej qhov muag dab vog nrog kuv li thiab os. Kuv yog tus thaij xwb, tsis kav kuv thaij thaij rau kuv cia li yuav qaug lawm thiab. Nej cov saib, nej saib nej qhov muag daj tas los thov nej zam txim, nej tsis txhob cem tus thaij thiab na. Kev nce kiag ntawm taw toj no phem tiag tiag, tsis paub hais tias puas yuav mus tau li cas li na. Koj twb rau phau vim los? Rau phau vim thiaj mus tau, kev no tsis rau phau vim tsis mus li os. Mus yuav luag tsis laib, yog tsis muaj phau vim ces kim kim xwb, cas av no nws zoo no sis mas nws nplua nplua heev na. Nws nplua nplua heev ces los kim kim xwb tsis mus li. Yog rau phau vim kom mus plaub lub hlo mas thiaj mus tau xwb. Tsis muaj kev tsheb loj mus li, tsheb loj mus puas tau na, muaj kev tsheb cav mus nkaus xwb as. Mus yog tsis tau ces wb mam li lem rov qab los xwb na. Txhua yam txhua tsav tsis zoo li siab xav, tsis yooj yim li kwv tij Hmoob. Thaum yus xav tau ib qho twg mas txawm nyuaj npaum cas thiab txawm deb npaum twg los yuav tsum ua kom tau. kom sawv daws tau pom mas lub siab thiaj nqig na. Yog tias peb tsis nyiam npaum no, peb tsis ua npaum no ces hais rau ib tsoom phooj ywg sawv daws hais tias peb ua tsis tau nkauj, ua tsis tau movie, ua tsis tau tej yam nej nyiam nyiam saib los rau nej saib li os niam txiv kwv tij. Saum no tseem muaj ib daim teb ntoo yas, daim teb ntoo yas no los lawv tu du lug xwb thiab na. Kev phem tiag tiag, tej txoj kev no ces yuav mus ob sab los npleem, mus hauv los npleem, ntuj los los nag ces dej muab txauj kev ua qhov taub tas li lawm. Ces maj mam mus raws ob kis ua tsheb mus mus, muaj muaj kis mus mas thiaj mus tau xwb na. Ces mus tom tej ces dhos rau hauv ces mus tsis tau li thiab. Qhov kev nce toj los ho nce nce toj nplua nplua mus tsis tau. Qhov nqis hav los ho nqis hav npej tsis nyob li thiab no na. Zoo qhov hnub no ntuj tsis los nag na, es kev nyuam qhuav zog. Yog ntuj los los nag cov kev uas lawv nyuam qhuav khawb av txhub tshiab yam no mas nplua heev, ntshe npej tsis nyob ntshe swb yeej swb yuav rau puag nram xwb. Toj roob loj loj hav roob loj loj li no xwb. Tom no mus puas tau? Ces qhov tom no tab lais lub qhov tom no mas rau puas vim mus lawm. Kev phem tiag, rau puas vim zuaj kiag mus kom ceev ceev thiab li. Tej zaum tsis muaj kev phem pom. Tsis muaj kab tsheb loj mus li, ntshe tsam tsheb loj mus tsis laib xwb. Kev nphob xuas xwb ne. Tab sis zoo li lawv nyuam qhuav kho kev khawb kev tshiab tshiab no xwb, tej zaum ntxim tseem yuav mus tau thiab na. Cov kev no ces yog yus tsis paub hais tias tseem muaj zos nyob pem no ces yus yeej tsis tuaj li. Yus xav hais tias ntshe yog lawv tej kev tuaj pais rau puag pem tej liaj tej teb ntshe tuaj tw pem xwb no, rau qhov hais tias kev tsheb loj los yeej tsis muaj mus li. Ho kev tsheb thauj ntoo thauj taws, kev tsheb maum npua tej los yeej tsis pom tuaj li, pom kab tsheb mus tau xwb yom. Ces tej qho los kev ua kwj ha tu phem phem li no thiab, ces yeej xav tias xyov pem puas muaj zos li na. Tab sis mas yog yus muaj ib tug hluas nkauj yus hlub hlub nyob saum no no, li cas los tej zaum yeej yuav tuaj kom tau li yom Tij Teeb yom. Tham txog hluas nkauj mas liam tiag tiag peb txiv neej. Kev zoo li no phem tshaj no los xij. Yog tias yus muaj ib tug hluas nkauj yus hlub hlub nyob pem no ces yeej tuaj kom tau li. Tej qhov tsheb mus tsis tau los yeej tuaj taw mus tag los yeej mus li no na. Qhov no mas lam tham tso dag xwb os, lam tham tso dag rau tsoom phooj tsoom ywg sawv daws xwb. Tuaj mus yus txoj hauj lwm ces tsuas yog hais tias tseem tuaj tau tsawm tsawv li no ces yeej tuaj mus li na. Tab sis tsis paub tias mus txog puas yuav nrhiav tau lawv thiab puas yuav ntsib lawv, thiab ho puas yuav muaj tus txawj tshuab ncas txawj li qhov wb hais ntawd li na. Qhov no mas wb tseem xiaj tuaj xwb, qhov tau ces 50 percent, qhov tsis tau ces tseem yog 50 percent xwb na. Tab sis mas ces wb tuaj mus tau tsis tau los nej mam li saib phum tawm tom hauv ntej seb zoo li cas. Ib pliag sawv daws mam li lub hais tias lej tawm zoo li cas seb mus puas ntsib, puas tau li siab xav los tsis tau no na. Yog tias tau no ces cov tub ntxhais hluas thiab cov uas nej xav xav kawm na yom, ces tej zaum nej yuav tau kawm. Ho yog tsis tau ces kuj thov txim ntau ntau rau nej sawv daws. Wb yeej ua kawg kev lawm, yog tias cas pes tsis tau los peb mam li nrhiav dua hauv kev tshiab na. Tuaj txog pem saum roob loj, sab tim uas lub roob tim no ces roob pob tsuas xwb na. Tab sis mas Cov pob tsuas saum no no ces muaj muaj ntoo ntxoov ntxoov ces nyob deb deb no thaij ces tsis tshua pom zoo. Tseem muaj ib tug txiv yawg pua thawj los yog nplog taug kev los mus dhau ntawd thiab. Sab tim no ces yog lub rooj pob tsuas loj loj, saum no kuj yog rooj pob tsuas loj loj xwb. Kev nkag kis tsua saum no mus xwb. Tam sim no tij teej wb tuaj txog kiag ntawm ntug kev hav zoov loj loj no na, nplooj qos tsov ces ntag yees xwb. Nplooj qos tsov ces loj tiag. Lub no mas thiaj yog qos tsov, nyob pem hav qos tsov ces lub no ua cas qos tsov ces loj tiag tiag. Tej no ces ntuj los nag los tseev los nag tsis ntub yus li. Tej no mas thiaj yog teb chaws toj siab tiag tiag li. Cov pem no ces haj yam loj tshaj thiab cov pem no na. Qos tsov pem no ces haj yam loj tshaj thiab cov pem no. Cov no qhov hu tias qos tsov no, kuv xoom xaim tias tsam yog ua thaum ub ces cov no nws loj loj no yom. Loj loj ces tsov los pw hauv no los ntuj los nag tsis ntub tsov li lawm, ces thiaj muab hu tias qos tsov na. Thaum ub ces loj loj dav dav no ces loj npaum nkaus ib lub niag me nyuam tsev ces ntuj los nag ces tsov pw hauv los ntuj los nag yeej tsis ntub li na. Wb tuaj nto rau ib theem me nyuam roob na. Puag pem lub roob dub dub uas pem ob tsob qaum ntoo no rau puag pem qhov uas cov huab ntsaus ntsaus pem no sab nraud na yom. Ces yog puag pem Mees Phoo Xais os ib tsoom niam txiv kwv tij. Qhov no ntoo ntis tas ces nej tsis pom lauj. Txoj kev wb yuav mus haib tiag tiag. Tej qhov no yog ntuj los los nag xyov mus puas laib li na. Tab sis thaum los tej zaum los yooj yim, thaum los nqis hav xwb. Tej nqis hav yog ntuj los nag nplua mas haj yam tsis nyob yom, haj yam npej txaus ntshai yom. Tej kev ces hav pob zeb pw lug, toj siab ces yog li no, ntxim tseem muaj nas muaj noog tas tas. Nto plaws rau theem roob thib ob, saib rov qab mus rau puag nram tiaj nrag mas toj roob hauv pes ntsuab xiab kho siab zim xwb thiab kwv tij Hmoob. Lub caij no ces sawv daws cov nplej tab tom ua plab nab thiab pib daj qab hnab zom zaws. Cov tag ces tab tom pib zoo li no na, ho cov cauj ces twb pib yuav zoo hlais lawm os. Ntuj los nag puag tim roob uas yuav mus rau tim zos Loob Las lawm thiab lauj. Tsis paub tias xyov yuav mus li cas thiab, cas ntuj tseem los nag txog puag tim thiab. Thov lub ntuj txhob maj los nag es tos wb mus dhau tso, los dhau tso lub ntuj mam los nag puas tau na. Kev ua pob zeb no mas tsis ntshai, tiam sis tej ntuj kev ua kev av mas txaus ntshai tsawv na. Ho yog tias kev txawm phem phem lawm tias nws ho ua kev pob zeb no ces tsheb tsis tshua nplua, tsheb mus tau me ntsis no na. Yog tias ua kev pob zeb ces, ua kev av ces nplua nplua ces tsheb mus tsis tau li no na. Yog kev av daj av liab tej xwb ces yog ntuj tseem los nag thiab ces yeej mus nyuaj heev na. Tuaj txog ntua roob siab, kho siab tiag tiag, roob pob tsuas puag tim no. Ho puag nram no ces tha mab xaj kho siab zim rau puag nrad xwb. Saib sab nrad tsam nplees mus tsis laib sab hauv thiab. Ub, pob zeb poob thaiv kev tas li. Los ib pliag yog ti ti no ntshe yuav tau muab pob zeb nyom tawm mam li mus na thiaj li pom thaiv na. Tuaj txog ntua rau lub rooj vag nkag mus rau lub zos Loob Las lawm na. Nyob deb tiag tiag, Npab Loob Las. Saum no yog paib tab sis mas ub tsaus tsaus tsis pom, pom daim sab tim no xwb. Qhov no rooj vag nkag kiag rau hauv lub zos Loob Las na. Ub, tos cov niam cov txiv lawv nyiam nyob txawm nyob puag saum roob no los lawv nyob, lawv tsis khiav los yeej nyob tau tha mab xaj txias zias npaum li no ne. Kuj muaj fais fab siv na, lawv kuj muaj fais fab muaj hluav taws xob siv. Tej nom tej tswv lawv kuj cab hluav taws xob puag nram nroog Luam Phab Npas tuaj rau saum lub zos no tau siv. Lub zos saum no lawv kuj cog kas fes ua thub lab kis coj los muag ua nyiaj na. Muaj txiv ub txiv no, cog txiv hmab txiv ntoo muag na. Tseem muaj cov niam tais Hmoob, lawv tseem hnav khaub ncaws Hmoob xwb. Ntawm no yog lawv lub tsev kawm ntawv, lub hoo hias zos Loob Las na. Nws yog ib lub me nyuam zos me me, zos tsis loj na, zos nyob rau puag saum hav zoov laus li no xwb. Tiam sis lawv kuj muaj tsev kawm ntawv thiab cov niam cov txiv lawv kuj nyob, lawv tsis kam nqis los mus rau hauv nroog li. Vim saum no mas lawv ua txiv mam mab los txiv kas fes los txiv hmab txiv ntoo muag na yom. Ces lub zos no yog ib lub zos txiv hmab txiv ntoo txiv txiv kawg nkaus li na. Ces cov niam cov txiv lawv sawv daws lawv thiaj tseem nyob rau saum no. Lawv kuj muaj taj laj khaub ncaws, taj laj muag khoom nyob li no. Ntawm no ces yog lawv cov teb kas fes nyob rau ntawm zos Loob Las no na. Teb kas fes ces hav zoov loj loj li no xwb os. Sab saud ces yog pob tsuas xwb na, nyob hauv qab taw tsua xwb, nws zoo yam li teb yeeb li na. Ho cov ntoo ces lawv yeej tsis ntov li, rau qhov tias kas fes no mas nws nyob zoo yam li hav zoov no na. Cov kas fes no ces txi ncw tiag tiag li na. Lub zos no mas kas fes yeej txi txiv, ho txiv hmab txiv ntoo txhua txhua yam los yeej txi txiv kawg li na. Cov kas fes no ces npaum li xav lawv tuaj yuav 1 kis lus no yog 5000 kij na, cia li de kiag ntim hauv hnab ces coj mus muag kiag xwb. Twb muaj ib lub daj daj liab liab ntawm no lawm. Cov kas fes no ces yog cov nyob rau hauv daim nyiaj kij nyiaj nplog, daim nyiaj 500 na. Es pom ib co paj xa xus lawv mus de ces yog cov txiv kas fes no na. Hav kas fes ces ntsuab xiab li no rau puag pem lawm xwb na. Tej no mas, cov no mas cov ntsuab xiab ntawm no mas yog txiv kas fes ntoo kas fes tag nrho xwb. Ho cov loj loj puag saum no ces thiaj yog hav ntoo loj xwb na. Pem no kuj tseem muaj ib co txiv lws zoov txiv mam phuv ntau ntau nyob puag pem thiab. Wb tuaj txog kiag na, tus phauj thiab tus yawg laus nkawd os, wb tuaj nrhiav ces yog lub tsev koj xov ntoo ntawm no los na. Tsis paub hais tias lawv puas muaj neeg nyob tsev lawm na. Lub caij no ces sawv daws mus liaj mus teb tag li. Qhov tau ntsib lawv thiab tsis ntsib ces 50 50 xwb os. Kuv ntsia xab phaj no mas ntsiag to no xwb ntxim tsis muaj neeg nyob tsev lawm. Aub coob li coob. Tsis no ces wb tab tom los teeb koob teeb doj fais, teeb ub teeb no, yuav thaij qhov tshuab ncas kom tus phauj pab tshuab ncas rau wb na. Tsis yooj yim thiab na. Tim no yog lub mais, cov no yog cov qham koob qham ub qham no, lub no yog lub doj fais ntaub. Tib teeb tseem tab tom dhau ib yam zuj zus xwb. Tsis no ces wb tab tom los thaij na, tab tom los thaij tus phauj ntaus ncas na yom. Ncas mas nws nrov yau yau xwb os. Nrov yau yau xwb ces yus nyob ze ze ntawd mloog mas hnov zoo mloog na, tab sis mas yus nyob deb deb ces tsis hnov lawm. Es thaum ub tej hluas nkauj hluas nraug txheej thaud mas thiaj li tuaj ntaus kiag ntawm phab ntsa rau tus hluas nkauj ib leeg mloog xwb no na. Yog cov tsis paub mloog mas kuj tsis luaj twg, tab sis cov paub mloog es yav thaum 11 moos ib tag hmo, sawv daws pw ntsiag to ntawd mas lub suab ncas mas yog lub suab uas kho siab tshaj plaws na. Nyob deb li no ces twb tsis hnov nrov, tab sis yus mus ze zog li ib dag ntawd mas hnov nrov zoo mloog tshaj plaws li na, ntaus ncas na. Wb tuaj deb deb puag nrad tuaj ces yeej yog tias siv sij hawm kawg nkaus, nug tau koj ua phauj ces wb xav tau ib los los ntawm qhov koj ua phauj ces koj yeej kam rau wb thaij no na yom. Qhov no mas yog ib yam li peb yuav ua ib txoj kev kawm mus rau sab tim ub sawv daws yuav ntseeg no ces yuav tsum tau koj ua phauj lo lus teb tias thaij coj mus rau cov tub cov ntxhais kawm xwb ces koj muaj peev xwm hais tau lawm koj yeej kam no mas yom. Qhov ntawd ces yog qhov tau kev tso cai los ntawm koj tus ua tswv uas koj tshuab kiag na. Ces kuv twb tsis txawj thiab, lam tshuab peb los rau nej coj mus kawm nkaus xwb yeej twb tsis txawj thiab na. Yam tias yus kuj tsis yog kawm kws los ces yus cia xyaum xwb ces pom lawv tshuab tshuab ces yus cia xyaum tshuab xwb ces yus cia lam tshuab xwb, yus kom kawm muaj kws ces yus twb tsis txawj, twb tsis tau kawm los thiab ces lam tshuab rau tej tub ntxhais hluas lawv ho tau xyaum tau kawm yav tom ntej. Tej ntxhais tej txuj ci no ces yog yuav kawm li cas thiaj tau, qhia rau cov hluas kom lawv ho paub tias yog nej yuav kawm nej ua li no li no nej thiaj kawm tau no na. Ces ib yam tias yog kawm qeej, kawm ncas no, kawm qeej tug li kawm raj kawm kwv txhiaj los kuj nyob ntawm yus tsim xeeb zoo. Kuv mas kuv thaum kuv zoo nkauj mas kuv yeej yog ib tug neeg tsim xeeb zoo zoo tshaj plaws tab sis kuv ho tsis tau kawm ua raj ib zaug thiab. Yog kawm mas tej zaum txawj thiab os. Yus ho tsis kawm raj ces yus ua kawm ncas ua kawm kwv txhiaj tej xwb ces kuv yog ib tug neeg tsim xeeb zoo tshaj plaws. Tab niaj hnub no laus no los yog kwv txhiaj yog muaj tus kaw los kuv tseem yuav hais tau. Ncas no los ua kuv hais, yeej hais yeej tshuab tau thiab mas tab sis yus laus lawm ces yus pa lus lawm. Yus pa lus ces tsis zoo li thaum hluas yus pa tseem ntev ntev, yus pa tseem puv puv, ua tej laus niaj hnub hais laus ces nws khoob khoob lawm ces txog txog siav ces yus pa lus lus ces tshuab tau kuj tsis zoo li thaum hluas lawm. Ces lam kho peb zaj no rau nej coj mus ua kev kawm rau cov tub ntxhais hluas zaum no. Tej tub ntxhais hluas no ces cov kawm los kuj tseem kawm ho cov tsis kawm los kuj tsis kawm thiab tab sis mas peb kev cai Hmoob ces yeej meem kawm nawb. Tej tub ntxhais hluas no nej yeej meem kawm txhob cia tso peb kev cai Hmoob rau tseg na. Txawj li cas los txawj txuj li cas los yeej meem kawm peb txuj ci Hmoob no mas yeej yog ib qho zoo tshaj plaws. Yus yog Hmoob no ces yus yeej yuav kawm txuj ci Hmoob thiab. Tsis yog li yus yog Hmoob es yuav mus kawm txuj ci Nplog, yus Hmoob ces yuav kawm kev cai Hmoob thaum los tig kiag rau Hmoob kev cai ces yus thiaj txawj thiab. Yog Nplog kev cai xwb ces yus tsis ua los yeej tau, ho yog yus Hmoob kev cai ces yus yuav txawj raj raj ncas qeej raj tshoob txiv xaiv los yeej yus kawm kom yus txawj thiab. Tej no yeej yog nim no Hmoob li txuj, ces yeej yuav kawm kom tau kom txawj kom ntse thiab. Tej tub ntxhais hluas los yog tus muaj siab kawm los yeej meem kawm tiag, kawm tiag los haj yam zoo, kawm tau los haj yam zoo, coj siv rau yus cov Hmoob no. Yus yog Hmoob tiag tiag ces yus yog noob Hmoob ces yus yuav siv kev cai Hmoob xwb, yeej meem kawm txawj kom ntse li tus tej, yus txawj li cas los yus txawj li ntawd thiab no. Txuj ci Hmoob mas yeej siv tshaj plaws li thiab os. Ces kuv muaj lus li no xwb os. Ces tshuab rau nws kom nws mus nrhiav tau ib tug hluas nkauj na. Ua li ntawd. Cuab rau yim. Ua tsaug ntau, phauj, ua tsaug ntau na. Nej cov txawj lus ncas nej mam txhais na, kuv yuav tsis txhais rau nej os. Hais tias phauj tshuab zaj ncas hais li cas na, yog tias leej twg paub no ces nej mam comment tuaj hais tias phauj tshuab hais li cas no na. Ua tsaug ntau, phauj, ua tsaug ntau na. Wb tuaj thaij tus phauj tshuab ncas tag ces wb yuav rov qab los mus na. Zoo li ntuj yuav los nag thiab ces wb yuav maj los mus tsav ib pliag nram cov kev nkos nkos ntawm lub tsheb ho los mus tsis laib thiab. Es zoo siab thiab ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws cov uas nej tseem caum saib kuv Nuj Xeem los txog ntua rau puag tom kawg no thiab. Es ua tsaug rau koj tus tseem pab nias like nias subscribe rau Nuj Xeem thiab, thov kom koj tseem ntsib kev noj qab nyob zoo os. Es peb mam li sib ntsib dua na.